Рустам, Ау. А, еще может он был в окна. Муча долго. я не бал. долго. Мальчине, а? Попки, а что подумал? Да? Ты ханту он ли попки хава дуя? Мальчине нахуй что, по-любому. Так что... Мальчик, понятно, что это Муча то слово. Связано, муча. Мальчин тоже здесь. Я имею в виду. А, я арку жуак, здание то слух. Снег лица. Чуть опоздал. Справа, да, крайне здание, то слушай. Согивайте, Сегвете, милоши кайми. Да. Осман, ничего. Ты гава. Согласен. Что имеется в виду? Будем считать, что никого не было. Согласен. Я бы считал, отлично, легкая. Hayta efendim. Est-ce certes? Gerçekten sabırlı. Заказ هدية. Мини за моя М16. О. И? Суни. Есть. Цауа сумку бишь, есть. Бердешь что-нибудь? Да, есть. Да, активно где. Мини, угроз. ما وقت دلوقتي انا شكي انا иди. Allah gut окружи. Вон прям нехи до окружаха. Так, если здесь он мог. Çok. Allah ты. Витька. Лок ушатся. Лок ханурится. Ну не пил я. лок ханурится. Шагуа, шоучка. Ой. Да, тик был, что там хагает я фиере. Персонет. Я им пишу, школа глушить. Я хочу согнать. Да лишь не стать для тоже живо. Да, Осман, я узмалу. Сумхаз махадвин варус. Осман, масна чакна не по всем кузам. Реально. Пион. А? Махай. Жах. Точка Миш. Yes. Allah.
حاول اسير اخوش. فيها كواشة. Лучше туркалин дышаться, есть. Каски еще, бать. Второе рис. Каски минус. Бей мясо, бальгинич. Мчата и сыра, шамач. Заточку, ва. Ламига сити Так. еще. Ну все, продвигаемся дальше, едем, машин лохами, куда? Ой, мужчин джо еще. Ну, дух. Что, я думал, долг по трассе машину. Каска мясо. Распределяемся, короче. حاطين زي فرزن شو هو عارف حاطين ايوه خوش بشكر صار походу اي هذا اي مشي. На 140. Дальше. يا ذو حقيقة يزور يسطا هذا زاد горку сопья. أحتاج حلوين. Бля, снайпер все, только пизду. Давай. أيوة لسه. Давай. О, прямой карьере. Uzarla vakit sizler ada paç. Daha. Давай. Контр 2 отоймает. Да, там хейнзерс, там сидит игрок. Контр 2 отоймает. 2, 3, 1, вот, раз. Смотри. Опасность поле. Машин, южнее зелень, низом. Артур сказал. Давай. Отвечай, ответь. حياك حييست يا اخوات حييست سنيوة عغاوة. طاقت عم صوت عصرتي عصرتي تعال بوكو اي
Ale bu çağ koşuldu. Şurada böyle alfa tutuyor. Maşı kına düşüyor. Alfa çalışıyor maşı. Hadi bak Osman. Şurada böyle alfa tutuyor seni. O sosyal o da. وحد واج كان فيها عروستا نعم بابا سخولي ماشي صوتي بيتيا Sen ne bakmıyorsun öyle yok sosyal. O mu sosyal ayaklar. شن بلا تعاولا بشارة بعد شو Soçi jeladi. Sen soçi açan. Sразу soçiya. Yüzüm avut diye. Ayet diyor. А юзом аз хайер я. Вы фудро бутербродик хады герой. Это с двух сторон. Ау ики весется давали. Тинос сагурми хаетиш. Сасца машинчер хает гит и сет. А все, а придумать здесь. عدد يسعى طب بس ما يسمعوا عاتي فلو حتى صوت سجوا. لا أصلا ماشينا تيش تشكش بوتر بلو تيش كشو حياتي من شي حلش كل عواخ شو جوتي تيو. Asıl soçi nurata. تنزل يا سوق كورة وقتها كورة Vay. Крайне будет. Asıl çiğdir da. Все, ничего, я решил. Asıl çiğdir. Водитель умоч, а он это говорит, здоровый. А куда дрова? А вы же сразу соцсетях уйдет, сразу же. Баргуже, соцсетях, баргуже, сразу соцсетях уйдет. Уже, давай я фабу бар. А для соцсетей баргuje то да. уже يخي دعية تاني شط يخي عوض. شو لا صديقي وش عم بيحكي بقى. Daniel بيحكي ومشو سوي. Daniel صغار توات. شو هذا بورا بيك إيش دوا أكيد. تصدق أنا دي سحبها. موي عشتها دي حتى. موي عشتها دي. Well, самолет. Do you speak English? Do you speak English? Нет. Никакой English. Yes. Вот. Арка саус. Раз было 100%. Саус. Здесь соснов клеит. Карьере то слово. مشان ما تبغى ما تبغى إيه مشان هي الشيء دي تقعد دحوش هذا شو الناس فيق أكثر. سويت موتى داوود وأشياء زي الشاي وعصمان. بلا سوى زي الشاي. حاج والله عثمان حمر جدا دلوقتي وراتي. يا سوبرمان. شنو بيدك تعال خليتهم ضمنوا اجري Да. Есть такое дело. مين يسوسك اسمع دي نمرة غير يا. Возвращать его, сак. Нахуй обижу. Вот حاج والله يا حاج يا مصعب اشتي دي 5 سكوند نعم بس من يقول ما حيدي دقدع بدر. تاوز كلاشنيك يتشون
حسن شقي على كده. مش بيتا إيش إيخو إيري إبخ إياو خيور خبار خي إيسي إتسقو قوس بكي تايت شيت سكالو قوس أفكار فستاد تسمعوا دبوا ولا دبوا. هذا لا دوخ لا بروبلم حار ولا ولا مچامو چاندي فوت إيغراسيون نوزر وا полный экран оконный режим окей. يا وتاسي هيت متارا باتل جراند اش اكران نسيس يسكر Руслан, готов открыть. Да. Зависит от аутентификации. Стримэн No guarda. Aló, Francisco. Kimberberlin Kinder, Driver Killer. Oh. Hello. Брат, хай чач, а тупить дух надо играть. تو أغير أو عياش تسترش تبيت Дръбай ключа да хепите си, блядь. Някак ножа, ало гядне. Шот под дръбайки, чин пърсе си дяла, да хепите си, айят пъгер. Дроби жи. عندي يا Water Polo. Блядь, 150 са купувам. Yeah, what? Зато рубиловку был, пол капки. Вот отсидишь. Тут герц хайца, за край ходуешь, ахта, да что это? Аба. حاول ترنير بريت Вернулся, так, у меня гости, Хьюстон, у нас проблема. Haydi ne kadar. Olur. Bir tane. Уже ерцтинг, блядь, я дал. А вот он. عزم رجال مو شاقيتي ايش البلد احكي سهلة والله. حسن حميتك تعوضت مشاور سوسة قلت حاسس دعاية الآخر أنا أبي شغلة وردت لا تغنى عشايو واو استوبت يروح لقي حد. لا لقي ويترو طاقي طم بجبوز ماشي انت مو عايز قصة وش يدير الضغط عايزين تقطع يا حسن زيد سعد ان شاء الله يرنوت يا أجلت بس вот тварь меня забрали как видел его файл. да دي بقى بتشبه اشتوقك زي ايش ده بتسوي بلا تعقيد ادبي
بديت شاي Wien نعرف. Wien dekret. Wolfgang, was? Danke, danke, тебе это тату есть. Садик да, вот ход. Кане. Безоружный ворги. Игорь Осман Аур. Сигм декретер кутри. Dekret. Шичо dekret. Osmani ay عواطني غير ضربوا تو واصل عواطني نيس تبطني غادي بيدي جات واصل Так, все нормально, Том Хабиб, Том. За 300 тысяч человек, 300 тысяч просмотров в мире видео. Отписаться, да что? Вы зрители сейчас. Так, я предлагаю карьерно. Дуй. А есть Арва. Худой, смотрел. Починку. А? Давай починку, да? Починки, какие вечеринки. Давай починки на лоху. Закручивается. Четвертый закручивается. Йошкар-Ола. Крайне дома, за дорогой или до дороги? За дорогой. Крайне дома. Здесь справа. За куток Киер. Хуя не ютри. Куян. Справа. Бияри. А ваша тут еще. Что По-моему, должен? Что должен Али Гришан? Vai taşıma kalmış. Ne? İşliyor. Tez doğru ya, говорите. Ау.
Кто-то врет, да? Парень, который умирает. ПП, глушитель, увеличенный огонь, а есть еще курю. Векторич. Ну, شو حياته؟ صدقني حياته. ذكرتها يا اخي والله. ذكرتها يا اخي والله. شو نخي حتى يبسط. Может отсюда еще? شورت هوست ياخذ بوش عنه نغي. فوق وش. تيجي وشان تيجي وش تقول وش شيء وشان تقول. هو شو حد بوال مو حسا هو ده وزا. مش تودو شو. والله بيوسف. ده ده زماني تخيل. Çok hem yapıyorsun. Taşma. ما له شو. Ha. تيجي بايجون. الله شو أنا واتشر كم نقول شو استي. أشوا وزا. زين عثمان. نعم. في عتيب خروة. حسن الكرات ميليس. سوي كروش نعم ده. Виноват, нормально все. Сейчас сделаем. Ну чабыш, скажи. Что буку, что буку. А, давай, забыл. Да, ардил, да. Ау, اشوال راون اسمع لا توصل اروح وجه عول красава نحو تساوي شو نسوي نتشاوز عثمان. قلت سليو وهنس انتبه. Ama alışat sabır. Ay عارف فيديو. وزويرياس. فيتيش. يرتاع مينواس او كو فيتيش كو. عثمان فالو فيديو. Vini. Hasan eski şey koy. مين يشرف؟ شوفي يا جماعة عثمان بعد بس يزو شنو مولك شق ويتك شقي ولتك. Hasan menüsü yer toyda dar verdi. بقولك كيف كاش حيجري. Ya o حاولي. هو جت من ضريعة. ثانيا تومسون هكا هو اشد بلا حاجة اضربه التيخة. صار اضربه التيخة سمر جينا ميهرش.
Какой? Центр зоны. Вот что здесь по-любому. Бенджеле, есть он, она выкатит. Тащи. Повыше. Я сумка Бенджеле, чего-либо положи муис. Ва алейкум ассалам сута. Пошел. Компенсат видим. На что есть? Пламя-гаситель на 100. Ha, yok Yusuf. Sniper kaya. Baş emşi. Калач. Есть машу. А просто дикий лозгур. Просто, да? Пламя-гаситель, не жар, съедешь, компенсатор едешь. Короче, у суд есть, ладно. Биг золото цеде. Поцо. Ve us... Zajdah dedi. Центр зоны. Dedi. Bolik şamay. Не почеченная я видел, почечная надставка я видел. Мини. Да, yok bak. Точно мини. Ha, bozur. Я еще мотоцикл здесь. Aha. Косой говорю. Сыграм холцус, хач пол. Чаку, Хамим. خليك قاعد دون. لا مو أقول له. شو نيجي بون؟ Ambargos.
Ție tradaš mo riže. Bakit to takma oluyor. Bak to tak be alma vižu je serva. Kuras hat وقت بتاع تسوق kuras serva. Ovo je sabor. Sad treći etaž, sad prvi etaž. Var gert. Bak görsen. Ne çabuk. Bom, sabır. اسمع حشمي يقطع الشورت كله وقول بهم. Granat taskar çuval. Machine açıcı bir granat. Köpüs. Aa. Short kolla Osman. İyi. Büyürsün. Motor. Deha oldu. Kordi ara haç hayır. Teška, jetni. Svizdom. Cijevo, otni. Tekrar sunca. Kuhni yok ya. Je to di da. قد ايه الرقم ده؟ Guardi hadi ya gel hadi. Да бить Контрольный. Отлично. Ай, блядь! Нормально. Rus'ta rahat olur bey. Of course.
Готов. Я буду оставаться, я не могу оставаться. Куда машло? Нашему банку. Хасан, Ей, отель готовка. я что, сабр 200 обычно. Салаты. Вот. Вот. Son păgăși atunci nu. Chiar ajungea de cantada. ده هجوات نقولوا بتدور حلبة فيها في كوات حصل كان فتيات أخليش وسيجا ثالث عن هذا الرياضي فرصة بكرة Слушай, فتحت الميكروفون عندك. ايه راح نفلش كوارع Где бабуля я, Альведиша? А? Мы? Мясника, лучше, батуга лучше. А где бабуля? Где наша бабуля? Ну вы хоть дадите мне пойти в толкан, он сидит, что-то перезахотелось. Ну, что интересно вам творится? Даже и там он где музыка, а что тут я по-русски. Ну что, музыка, музыка. Dacă ce mă și te este deja bălă, viați atât u sales. Bălă, ce o. Давай цапляем нахуй, скорость активность, а что за герц хайца, хат уакшн, открыть дыши, давай. Давай. Hasan, видишь, я чирганный. Хасан, фоу. Так, Рустам, ты Хулак либо толстой, как обычно, Да, толстой? да. О, ты там это не... Масу. Раз, два, 3, 4. Ждохо. Сейчас болят, он бежу, он суть. Слушай, мне ахай. بلا استريك حتى عاتوا بيت حبوس دوصل. بلا استريك سي والله تقع Звон, где они? صوش بصوش اه عيطت. مرزتها شادة كخ نصوص حط واجوير تبقى منها زبرات كذا Пацаш, 5 секунд, я иду. Просто за разбор, конечно, сам сами. ورا راح شو ورا شو ورا وين كيف Что ты улучшился? والله تصدق دي وصار Сам буду работать, блядь.
Жи, да, дробовица, те я ошуну, цаца любой. Калаш, калаш, hayır. Хонцах чего вирус там, ца? Şey, o şey. Hayır, bozdu la. Açma olsa, bakma. Hasan, sen niye- Hasan. Вон, отвечает. Во, соу, это цанин бекриттен. Ан зажать, вопрос. Осма, а справа, да, твой, да, справа, да, дом ди. Не, от тебя направо. С дом угол, кура, да, Осма, Султан слева. Хасан слева. Сурья вас аюсь плана. О, бочка, ты шкунус. Вот видишь, за бочкой ты увидишь, ты говоришь, Была бочка. Гендер, вот. Да, дальний бочка. Алло, а ждут ты? يقي حتى يرمي يقي بو كل بتوع Да, кругич ашко солон. Осма, кругич ашко солон. Да, вот так, чего? Что? Справа едет. Прыгай, делай, Хасан. Вон она. Граната мягче. حتى ضاغط صح اسمع. Вон он. Справа. Вот. Да, лах. Еще раз. تعاونتي قادرتي. Хорош. Слева. Уходи. حبا. Что давай, эска саит тебе уже. Мститель на году. Законы такие же. Эска саит дорога, же, да гадит же. Атла, гади его, забыл. مشوي اسمع. انت ايش اسمع وزياد اول شيء. Turkiye. عايز كوع تيجي على عود. وضغط ازواقوس وضغط Обойти дивош. اول Слева, хашса. هقول عواقبه. Цан, отвод, цан. Справа есть что? Ай, да вот, смотри. Аллах, красавец. Ёшин, тяжкий. Дау, слева, вот, дау. Сам, Садишь конус. Автор. شو جويس اسمع عم شي اسمع. Я считаю, бля, уйдет раз. Вот это уже калач СКС луками.
اشد بني مبكي حدا كبيش دي بويا ادعوه وبتعب ترى مين جزمي شو تعمل ده شو جاي تقول شو هذا نواب بيستاهل موضوع شكرا تعال ايش كاين شو عارف يخشى سف طيب تنبيه بس بيو ليه شو شيء ما بكشي بني يا اخي شو كذي Обновление ничего. обновление. Танк обновление 1.0. Скачать я его же. Обновление его. Новый стрим. Ну я не. Совсем другие танки. Графика. shit 我也是好了بلا مفكر قاعد يتغثر شيء ما بكشي بني يا شو كذي هذا مو شانس عادي خلاص كده اسكي ده مش تعرف تمتي غير